Gret, wel, diolch yn fawr ymwneud. Rob Phillips ydw i, fi di archifydd sy'n gyfrifol am yr Archif Wleidyddol Gymreig yn Llyfrgell. A dwi wedi cael y pleser o weithio gyda Ann ar drosglwyddo i archif i'r Llyfrgell a gyda cydweithio yn y Llyfrgell i gatalogio a sortio'r archif. Mae teimlo yn oes yn ôl, pan o'n i wedi cael neges gan swyddfa Ann Clwyd nôl yn 2015 yn cynnig yr archif i ni. Mae'n termau amser ac hinsawdd gwleidyddol, ond oedd yn dechrau'r broses, oedd sawl taith i Lundain rhwng 2015 a 2019 i gasglu archif, a mae rhain storis i hunain o cwrdd â Ann a siarad i hi. A mae'r archif, nath i trosglwyddo, yn fawr. Mae fe'n 130 bocs mawr a 136 bocs bach. So dros 260 o bocsys i gyd, mae'n llanw un set o silffoedd yn un o'n celloedd sgorio, a mae'n anferth. Un o'r casgliadau gwleidyddol mwyaf sydd gyda ni. Mae'r rhain yn gallu bod yn pen tosti ar rhywbeth, bod nhw'n trysorfa i ymchwilwyr. Ond diolch i Ann ac i'r tîm oedd yn gweithio gyda hi, oedd trefn da, Ann yn gwybod beth yn y bocsys, oedd y bocsys wedi'i lefelu ac oedd hi'n awyddus iawn i helpu. Nawr, un o'r heriau gyda'r archifau mawr yma yw diffyg staff. Mae'r tîm yn y Llyfrgell Genedlaethol sy'n delio gyda'r archifau'n fach. Mae'r tîm sy'n delio gyda archifau gwleidyddol yn llai fyth. Felly mae delio gyda'r archifau mawr yn gallu bod yn her, ond oedd heion i Ann ddim yn stopio gyda rhoi'r archifau Llyfrgell, nath i chyfraniad ariannol sylweddol wedi galluogi i denu arian ychwanegol o lefydd gwahanol a cyflogi archifydd newydd i weithio'r y casgliad. Mae Sian Smith, mae'n eisiau droi'r con. Dyna ti tefyd lan, Sian. Sawl lan, dangos i Sian. Sian Smith. Sian oedd yr archifydd project. Oedd i gyda ni am 19 mis yn gweithio'r y casgliad. Nawr, ti'n oedd pobl yn helpu, ond Sian oedd ei gwaith cael ar awr bob dydd, ac oedd rhoi trefn a catalogio 260 bocs o archifau mewn 19 mis yn dipyn o gamp. Felly, diolch yn fawr i chi, Sian, am dy waith ar hynny. Y peth arall oedd yn wych, oedd Sian newydd cymwysig fel archifau, felly oedd heion i Ann, dim jyst wedi helpu ni gatalogio'r archif, wedi rhoi cyfle i archifau newydd cael profiad ychwanegu at i CV cyn cael ymlaen i waith arall. Felly, mae'n ffantastig. O'n i'n gwybod o'r dechrau bod yr archif yn mynd i fod yn adnodd ymchwil sylweddol. Lot o'n archifau ni yn dod o safbwynt bobl sydd wedi bod yn weinidogion, felly cael archif rhywun oedd wedi ymgyrchu cymaint o'r meithau cefn yn rhoi persbectif gwahanol, ac wrth gwrs persbectif ar digwyddiadau Cymreig, Cwrdiaid a rhyngwladol. Mae pethau hawliau dynol, hawliau pobl yn un o'r pethau mwyaf bwysig yn yr archif, mae'n llenwi siŵr fod dros hanner yr archif i gyd. Oedd Ann yn gallu bod yn ymhlobydd rai pobl, os di'n fodlon herio, di'n fodlon siarad, dim jyst codi mater yn y tŷ, dim jyst codi materion yn pwyllgorau, oedd hi yn herio arweinwyr a disgynhadon llywodraethio oedd wedi tramgwyddo ar hawliau unigolion. A mae'r archif yn gweud y stori yma, fe gweddill yr archif a gweddill stori Ann yn ei cyd-destun. Oedd gyda diddordeb mawr o diwydiant arfer, oedd hi'n gweld y cysylltiad rhwng gwerthu arfer a'r gormes oedd yn digwydd, oedd yn ymgyrchu yn fawr hynny. Ac bod hi ddim yn heddychwyr o beth ffordd, oedd hi'n rhywun oedd gyda cred mawr yn strwythur rhyngwladol i gyfer cyfiawnder. Oedd hi'n gweithio gyda mudiadau yn gynnoedd, mudiadau fel Indait a Cardri, oedd yn casglu tystiolaeth am erchyllderau, am torion, hawliau sifil, hawliau dynol, troseddau rhyfel yn ei fac. Llawer iawn cyn bod hwnna'n dod yn bwnc mawr yn y cyfryngau yn gyffredinol. Ac bod Ann rhywun a diddordeb mawr yn y byd rhyngwladol, oedd diddordeb mawr gyda hi yn ei bro, yn ei etholaeth, yn ei gwlad, mae'n pethau yn mynd am bethau ymgyrchoedd nathu yn Mhrydain, a unwaith eto yn ffocysu ar bobl wedi cael cam, a'r hawliau bobl wedi cael cam gan llwyddiant cosmetig, bobl yn dioddau o HIV/AIDS, plant wedi camdrin mewn cartrefi. Felly, o diddordeb yma yn dod drosodd yr archif, yna pam mae fe'n adnodd mor bwerus a mor gyfoethog. Oedd hi'n awyddus iawn bod i archif yn cael ei defnyddio gyfer ymchwil. Rhan o'i gwaddo hi oedd bod hwnna ar gael.
A fi'n bles iawn bod y Prifysgol wedi llwyddo cael arian i gyflogi myfyriwr PhD, Ben Woodburn o'r Unol Daleithiau, sy'n dangos unwaith eto pa mor dylanwadol pwysig mae'r casglu yma wedi dod, a mae'n wedi dechrau ei gwaith ymchwil ar y chwyth Brydeinig a'r diddordeb yn y dwyrain canol, a mae hynny yn dod o'r ffaith bod Ann wedi roed yr archif. Nawr, mae'r archif yn llawn pethau storis hynod diddorol. Mae'n gofyn nhw'n storis bobl go iawn, pobl yn dod ar Ann am ei help, pobl wedi dioddau cam mewn rhyw ffordd, boed na'n gan doctor o ddim wedi gwneud ei gwaith yn iawn, pobl wedi dioddau oherwydd gormes yn y gwledydd lle nhw'n byw. A mae'r storis yna hynod bwysig. O'r rhaid yn cael ei weid, oedd Ann eisiau bod yn cael ei weid. Ond hefyd yn goffod parchu hawliau pobl yn yr archif. Maen nhw'n bobl go iawn, ond mae'n bwysig bod ei storis yn cael ei weid. A unwaith eto, mae'n diolch i Sian am y gwaith nath hi, a wneud yn siŵr bod y stori'n cael ei weid, bod yr archif ar gael, bod hawliau a diddordebau, y unigolion yna hefyd yn cael ei parchu. Un o'r pethau sy'n yr archif mor bwysig, mor diddorol, yw bod yn dangos diddordeb am dros flynyddoedd yn hawliau dynol a cyfiawnder. Wrth mostrio yna o East Timor, o Iraq, o Twrci ac o Hirwain. A mae hwnna'n lleoli'r beth yn lleol. Felly, mae'r amrywiaeth yn archif, mae fe yn neud beth mor arbennig, fel cynnwys balch, fel eisteddfodau brwd. Fi'n credu bod ni'n briodol iawn bod ni'n lansio Archif Ann Clwyd heddi yn yr Eisteddfod. Os ydych chi am weld yr archif, mae ar gael ar wefan y Llyfrgell, a fi'n annog chi i fynd i weld yr archif ac i ddod i'r Llyfrgell yn dweud bach ymchwil eich hunain. Felly, jyst o wedi'n cyfnod, a nawr fi'n drostwyddo i Dylan Iorwerth i drafod i'r phanel. Wel, diolch yn fawr iawn i chi a chroeso i'r sesiwn yma. Dylan Iorwerth ydy'n enw fi, a y rheswm fi yma dwi'n credu ydy mod i wedi dod ar draws Ann Clwyd yn iawn yn y tro cyntaf. Ni wedi gweld ti'n Senedd Ewrop, ond wedyn wedi dod ar draws i go iawn 20 mlynedd yn ôl yn 1984 pan oedd hi'n sefyll i setholiad yn hwn cynnon yr setholiad nath i ennill ac yn nhw'n digwydd fod yn gohebu ar y pryd. Ond falle mae un rheswm arall dwi yma ydy bys Ann Clwyd yn falch iawn bod na o leia un gog ar y llwyfan. Achos oedd hynna hefyd yn bwysig i Ann Clwyd. Ond da ni am sôn am ddynes eithriadol mewn sawl ffordd. Mae chydig dros flwyddyn sy'n ers i farw, 20 mlynedd ers i ddod yn aelod seneddol. Ac wedyn mae'r Archif Wleidyddol, fel oedd Rob yn awgrymu, yn cyfleu llawer iawn o'r gwaith mi oedd hi'n wneud ar hyd y blynyddoedd, a sut oedd hi'n wneud o. A dyna byddwn ni'n trio edrych arno fo heddiw, bydd rhywbeth o be oedd hi'n wneud, sut oedd hi'n wneud o, pam oedd hi'n wneud o. Ond fyddwn ni ddim, allai addo i chi, fyddwn ni ddim yn gallu osgoi y bersonoliaeth, y cymeriad, achos oedd hynny'n sylfaenol i'r cyfan hefyd. A mae gennym ni dri yma sydd yn fwy nag abal i drafod y pwnc yma, dyn awyr sydd yn ffitio fo fewn i'r amser byr. Da chi wedi cwrdd ar Rob yn barod. Wrth i ochr o, mae Betty George, wan newydd y dirwraig ia wedi holi Ann Clwyd sawl tro dros y blynyddoedd, ond hefyd yn ffrind i ni ers degawdau, ac wedi siarad yn ei hangladd i hefyd. Felly mi roedd Betty falle ryw ogwydd arall i ni. Ac wrth i ochr hi wedyn, da ni'n falch iawn bod Lyned Morgan wedi creu'r amser i ddod yma, falle bod hynna'n dweud rhywbeth am Ann Clwyd, i bod Lyned wedi dod yma, achos wedi'r cyfan mae gan un neu ddau o beth eraill yn ei fflat ar hyn o bryd. Wel, dwi'n eisiau jinxio dim byd Lyned, ond llongo'ch lladar ddod bron iawn yn rhywun i ddod yn byd. Ac dwi'n siŵr wrth gwrs y bydde Ann Clwyd yn ofnadwy o falch o weld menyw yn arwain yn gwlad ni am y tro cyntaf. A mi ddwn i'n ôl at hynna fe, dwi'n siŵr. Ond dwi am ddechrau, da ni wedi clywed sut oedd Rob i ymwneud ag Ann trwy'r archif. Felly, ond dwi am y ddwy arall yna chi, da chi'n cofio sut ddothoch chi ar draws Ann am y tro cyntaf, neu pryd ar ei wneud argraff arnoch chi. Betty, dwi'n meddwl chi sy'n nabod i ers mwy o amser, felly, ydy hwn yn dweud yn byd?
A mae wir yn fraint y mod i'n gallu dweud y mod i'n ffrind i fi. Oedd am tebyg fi. A chymod, mae Bethan yn hyn i nithu, ac i ni wedi bod yn hel atgofion ar ôl i dydy, ar ôl i fi farw mis Awst diwetha. A chymod, allwn i ddim hel atgofion heb yn bod ni'n rowlio chwerthu. A dyna beth oedd i'n nodweddion i, oedd i yn gymeriad. Ond fe gwrddus i ei gyntaf, wel, yn y 70au, achos oedd hi'n arfer dod at Lorraine Davies. Nawr, felly nad yw pobl ddim yn gwybod pwy o Lorraine Davies ydyn hyn, ond hi oedd cynhyrchydd SOS galw gari tryfan, dy fe, chymod. Ac oedd y ddwy ohono, ni jyst yn eistedd yn y panel a gwrando nhw'n siarad. Oedd y ddwy yn, wel, y gair Saesneg ydi formidable, ac o'n i'n edrych yn y geiriadur, beth yw'r gair Gymraeg am formidable a'r Swedish. Oes ni ddim yn disgrifio rhaid llap am Swedish. Ond dyna pryd oes i nabod i gyntaf, ac oedd clywed y ddwy yn trafod pawn a phopeth. Ac oedd yna bobl yn ei chael i hefyd, felly peth yn ei Yng Nghaerdydd, teulu, wleidyddol, sut ysdi ar ei chos y gyntaf? Wel, oedd y cartre ni yn, ni'n byw mewn Ficardi yn Rhelai, mewn ardal eitha difreintiedig, ond oedd yn ardal ar y pryd, os oedd pobl yn pleidleisio, ond nhw'n pleidleisio o'r llai. Felly, y syniad oedd pob un yn dod mewn yr ardal a cael pob un allan. Ac felly oedd gwleidyddion yn dod yn tŷ ni llwy'r amser, ac oedd Ann Clwyd yn un o'r rheini. Ond hefyd, oedd ffrind gorau fi yn ysgol, Ffion, oedd ei mam hi yn ffrindiau mawr gyda Ann Clwyd. Felly, dwi'n cofio cael lift i'r Steddfod gyda Ann un blwyddyn. Dwi'n cofio mynd i aros yn ei thŷ hi yn Aberdyfi. A o'n i siarad gyda'n mrawd i ar y ffordd, ac oedd e'n siwffr i fi, pan oedd e'n 17, oedd e'n meddwl bod e'n ffantastig. Oedd car masif coch Granada gyda, a pan ti'n 17, a ti'n gyrru car coch Granada, mae hwnna'n big deal. Felly, oedd hi'n rhan, o'n i'n nabod hi fel teulu, ond yn amlwg, hi oedd yr unig un benni oedd i gael yn Nghymru, i efelychu o ran wleidyddiaeth. Hi oedd yr unig un oedd yn bodoli. A dwi'n meddwl bod e'n ddiddorol gweld y ffordd dwi wedi dilyn bron bob cam oedd Ann Clwyd wedi cymryd o'r dechrau. Dechrau yn y BBC, yn cyfryngau, mynd i Senedd Ewrop, cynrychioli'r un ardal, gorffennach yn Obaith Cymru, wedyn mynd i San Steffan mewn gais gwahanol. Felly mae yna lot o parallels gyda ni, ac wrth gwrs mae'r ddwy o'n i'n Gymreigen hefyd, felly, ac yn fwy na dyn yn ymroddiedig i'r blaid sosialaeth llafur yn Nghymru. Un o bethau dwi'n gofio o 1984 oedd gostosiad ar drafferth oedd hi wedi cael ei dewis i fod yn ymgeisydd yn y lle cyntaf. Doedd hi'n garedig iawn at y blaid llafur o ran y dynion yn y blaid llafur ar y pryd. Ond jyst i atgoffa, hi oedd, os dwi'n cofio iawn, y bedwaredd dyna sy'n cael ei hethol yn aelod seneddol yn Nghymru ynddo, dros y holl amser y bedwaredd, a dim ond i 20, chydig dros 20 o aelodau seneddol benywaidd oedd na ar y pryd. Felly, Lyned, ydych chi'n cofio pa mor anodd oedd i fenyw 94 felly, o'ch chi go iawn, pa mor anodd oedd i yn y dyddiau? Wel, mi oedd hi'n anodd, achos hi oedd y pedwaredd, a Glenys cyn a fi oedd y 56 ar un pryd. Felly, 1994, mae hwnna'n hwyr iawn yn hanes y wlad i gael dim ond cyn ychydig o fenywod. Felly, oedd y ffaith bod hi wedi gorfod brwydro cymaint wedi caniatáu i'r llwybr i bobl fel fi i fod yn haws. Felly, ond na, os ni'n onest, yn y blaid lafur ar y pryd, oedd hi'n anodd i fynd trwy'r system. Ond nath hi wneud y brwydr mawr i alluogi menywod fel fi i ddod tu ôl iddi.
Betty oedd hynna'n rhan o'r sgyrsiau efo Lorraine Davies yn y caffis yng Nghaerdydd. Allwch chi ddechmygu, achos mae'n galw, dwi ddim yn mynd i ddefnyddio'r gair, ond ei hunain gofian, mae'n galw un o'r gwleidyddion gwrywaidd yma yn... Wel, be fi sy'n gofod dweud y gair? Ray Powell oedd o, waith sy'n pwynt ti ddim. Oedd yn chwip y blaid lafur ar y pryd, ac oedd yn cymryd y swydd o ddifri, os da chi'n deall beth dwi'n feddwl. A oedd y disgrifiad yn ymwneud â rhywbeth sy'n ymwneud â thŷ bach, a dyna'r disgrifiad Ann Clwyd efo yn ei hunan gofiant. Felly allwch chi ddychmygu be oedd hi'n dweud y Betty mewn caffi. A wedyn nes i getu a'i pobol, wel, 93 oedd hynny mewn gwirionedd. Ac un o'r bethau diddorol o'n i'n gwrando ar hyn ôl, ac oedd hi'n sgrifennydd yr wrthflaid o drafodaeth yr adeg hwnnw. Ac oedd hi'n ymgyrchu yn erbyn, oedd nhw'n atgyweirio Palace Windsor ar y pryd. Ac wrth gwrs oedd hi eisiau frenhines i dalu am yr wrth sydd yn cytuno, ynddo fe? Ac oedd hi'n gweud, bod hi'n yn ofnadw bod y drefthalwr yn gwybod talu am atgyweirio Palace Windsor. A wedyn bydden fe, un o'r recordiau oesodd, oedd Dafydd Iwan yn cael ei carlo. Ac ond pan ddoeth coroni Carlo, y llynedd, oedd am ar dan eisiau mynd i'r coroni yn dod i. Ond, a beth arall o'n i, ink spots oedd hi'n wedi dewis hefyd yn rhannu waed i'w wisgo green grass, oedd yn gweud bod hi'n chwarae hwn yn y car pan oedd hi'n mynd rhwng Caerdydd a Llundain. Ac o'n i wedi darllen o beth amdano fi bod hi'n cael ei ystyried yn fwli ac yn uchelgeisio tu hwn. Ond wedi meddwl, oedd hi'n uchelgeisio oedd, ond doedd hi ddim yn ei fyddhau oedd hi'n torri pob reol gyda'r blaid yma o beth. Felly, fysau yn uchelgeisio go iawn, fysau ddim yn gwneud hynny. A dyna un o'r pethau. Dwi'n meddwl bod wedi cael y gydnabyddiaeth mae'n hyn a roi efo yma. Achos mae wedi cyfrannu, nid i Gymru ond i'r byd. Ac wrth gwrs mae'r Cwrdiaid wedi rhoi gardd yn ei henwi yn Cwrdiaid. Mi ddwn ni at yr achosion o wan eisiau dweud y gwir, achos all Rob ddeitha ni garaddau yma pethau nhw'n cael eu hadlewyrchu yn yr archif. Felly Rob i ddechrau, hawliau'r menwod ar frwydr y hyd i gael ei ddod yn wleidydd yn y lle cyntaf, wedi cael ei gwrthod mewn sawl sef, ac yn aml iawn yn weddol amlwg pan. Ydy hynna'n dod trwy'r archif? Ydy, mae'r perthynas gyda'r ei power yn eitha amlwg yn rhoi hefyd yn sicr. A ti'n modd, mae rhai o'r pethau yn dangos brwydre mor... Ti'n modd, oedd ffaith brand y brwydro yn rhai pethau mor wirion. Ydy gweud bod barbwr yn tir cyffredin, ond oedd dim lle i menwod cael ei gwachod i torri. A dwi wedi gyfymgyrchu i hynny, a di sôn am, yn y 80au ddim mor beth yn hynny. Os yw'n gweud bod yn anodd, dwi'n gweud, na, dwi'n gweld anghyfiawnder, ac wedi ddim yn eistedd nôl a gadw unrhyw fath anghyfiawnder mynd, oedd hi'n mynd amdani. A falle ni'n gweud bod ni'n cyfeisio, ond yn sicr beth sy'n dod drosodd yn archif, bod hi'n person egwyddorol iawn hefyd, ac pan oedd hi'n credu yn rhywbeth, doedd dim ildio ar hynny. Eluned, be am streic y glwyr cyfnod yna 1984 pan gath hi hethol yn nghanol streic y glwyr? Gach chi siŵr o fod yn cofio'r cyfnod yna a paragraff oedd hi'n neud yr adeg honno? Wel, o'n i tua 16-17 ar y pryd, felly, ond dwi'n cofio, dyna'r adeg pryd cafodd i hethol, dyna'r amser pryd oedd pobl yn cael menyw yn cynrychioli ardal global yn rhywbeth yn ei hun, dwi'n meddwl. Ond y ffaith bod nhw wedi cymryd ati, bod hi yn sefyll gyda nhw, a cofiwch ar y pryd, oedd y blaid lafur, ti'n y bach yn wedi rhwygo ar y pwynt yna, achos oedd nhw ddim wedi cael pleidlais, oedd nhw'r cenod yn gyndyn i fod full out o blaid streic y glywyd, ond
oedd yn glir lle oedd Ann yn sefyll ar hynny. A mi ddiodd y streic yn allweddol o ran lle menwod mewn ymgyrchu gwleidyddol yn gyffredinol, ac yn cymryd bod hi'n cael ei gweld fel rhyw fath o arweinydd i hynna, y ffocws hynna. Dwi'n meddwl bod hwnna wir, ac mae'r oes yna, menywod yn cael ei derbyn, yn cael ei gweld fel arweinwyr yn eu cymdeithasau nhw. Mewn ffordd nag oedd wedi cael ei gweld yn arbennig yn cymoedd cyn yr amser hynny, cael menyw i efelychu fel arweinydd, oedd hwnna'n holl bwysig yn meddwl, i'r menywod yna, nath jyst dechrau byw mewn ffordd yn y tro cyntaf o ganlyniad i'r math o frwydr o'n nhw'n wneud ar ran eu cymunedau nhw. Felly, faint oedd Ann yn siarad am yr ymgyrchoedd mae'r bethau yma oedd yn ffogni hi? O, trwy'r amser. Hynny oedd i byth yn gadw y ffogni dde'r beth yma. Dyna i bywyd yn dweud. Ymgyrchu. Oedd i ddim yn rhoi gored i ni. Ond o'n i'n meddwl diddorol ddim yn dweud. O'n i'n gweithio ar y pryd yn ystod y streic. Ac o'n i'n dilyn y teuluoedd. A dyna pryd oes i wybod hynny oedd yn menywod wrth gwrs cyn hynny, ond nhw oedd yn y tŷ, yn gwneud y gwaith yn y tŷ a'r golchi a popeth arall. Fe ddeithon wrth gwrs yn hyd yn ystod y streic, ac i gynnal rhoi bwyd a bethau fel hyn i'r streicwyr, a fe ddeithon nhw fel oedd Ann yn dweud, fe ddeithon nhw'n fyw. Ac wrth gwrs, llawer ohonyn nhw i'r coleg ar ôl y streic. Felly, chymod, oedd y streic. Ond wedyn oedd Ann yn defnyddio'r was, wel meddwl ydw i, yn y tŵr. Chymod, y llun enwog na honni fi ar y sgwyler gywir wedi dod lan o'r pwll, wedi ennill i blwyddyn, a'r glo yma ar ei bochau hi, ac ar ei dwylo. A dwi yn meddwl, dwi'n gwybod a bydde bethau, a dwi'n dweud bethau, oedd hi wedi rhoi, dwi'n siŵr, y glo yma ar ei bochau. Achos oedd hi yn defnyddio'r was, oedd hi trwy'r amser. Oedd hi'n gwybod, a wedyn yn tir gyffredin, pan nath hi miwn i tir gyffredin, oedd hi, mae'r llun hwnnw'n enwog hefyd, ohoni hi, oedd yna ddŵr yn gollwng. Ac oedd hi fyny, a fi'n credu, yn y Times yn gwiri, oedd y llun. Yn y standard llun. Ie. Bythau'n eisiau mewn cader, yn i Wellingtons, y mac amdani fi, a ymbrel, jyst i dweud, dyma beth yw cyflwr tir cyffredin. Felly oedd hi yn defnyddio fo. Ac un o'r bobl oedd efo yn yr llifogydd hynny, Jeremy Corbyn. A gadeg pan oedd hi'n ymddeol o gyffredin a fyntau'n rhoi teifnged, yna un o'r bethau soniodd amdani yna'n union ddiddorol bod hi'n gwybod sut i ddefnyddio llun. A heb y llwch glo, sa llun y tŵr wedi bod yn gofiadwy falle, ond oedd o, allech chi byth i anghofio fo oherwydd y glo. Oedd hi'n rhwysiadus, oedd hi'n hollol dda yn fel arall. Ond oedd hi, y luned, wel, sa hi'n ymgyrchu ar fan o bethau. Chi, be oedd ei chyfrinach chi? Wel, cyfrinach chi bod hi'n credu yn bod hi'n credu yn yr hyn oedd hi'n ymgyrchu drosto, ac oedd hi'n dewis yr ymgyrchoedd yna yn ofalus. Yn nhw'n pethau oedd yn tanio hi, ac wedyn oedd hi yn tyrio'n ddwfn i'r achosion yna. Dyna'r gwahaniaeth, oedd bod hi ddim yn, pan oedd hi'n ymgyrchu, oedd hi ddim yn ymgyrchu dros popeth, oedd hi'n ymgyrchu dros ambell i beth ond mewn dyfnder, lle oedd pobl wedyn yn fodlon dilyn hi, ac oedd hwnna'n wir o ran hawliau dynol, ond o ran unigolion yn ei chymunedau. A dwi'n meddwl bod hwnna yr un mor bwysig ar achosion mawr hawliau dynol oedd hi'n dweud dros nhw. Oedd yn ddiddorol yn arbennig sy'n meddwl am Iraq a beth gwiriodd fan'na. Dwi eisiau bod chi sydd ymlaen at yna nes ymlaen, so mae'n peid o sôn am hynny. I ddod yn yr archif yn dangos y dyfnder yma, a mae'n dweud mae'r peth arall oedd, gyfal bahad, mae'n sôn bod dwi'n cofio un o'r achosion mawr yng Nghwm Cynon yn 1984 oedd y ffyrnu, y ffen waith ffyrna seit oedd yn canol yr etholaeth, ac oedd hi'n dal i ymladd yn un o hwnna, i glirio'r safle'n iawn ac oedd yn ei ddefo, ben mlynedd ar hydden o ddod arall. Ydy'r archif yn cadarnhaeth yn yna? Ydy, achos beth sydd gyda yn yr archif yw pwyntiau, a lle mae'n
Mae nifer o bynciau, dim nifer fawr iawn, ond mae nifer o bynciau lle mae ddyfnder o bethau. Ymchwil hir i cofnodion o gyfarfodydd, o straeon. Ti'n gallu gweld, pan mae'n angen gweld rhywbeth oedd hi'n mynd mewn yn ddwfn. A mae'n anwyr yn beth i pethau lleol, lle oedd hi ddim yn gallu bethau ddim. Pan oedd rhywbeth yn ei ffordd wedi gweld ar ei oedd hi'n mynd amdani, ac oedd hi yn ymchwilio'n ofalus, lot fawr wybodaeth cefndir. Na beth sy'n diddorol, mae lot o fawr wybodaeth cefndir yn gymaint o achosion. Mae dogfennau ffocus allan na'n llefydd eraill. Ond beth sy'n gweld bod nodiadau anarnyn nhw, lle mae wedi sylwi ar bethau, hwnna sy'n bwysig, dwi'n defnyddio'r pwynt yna. Felly mae dyfnder ddiddordeb yn dod os yn glir, achos dyw'r archif ddim, dwi ddim yn arwynebol o gwbl, mae'n ddwfn iawn yn y pwyntiau lle wedi gewis yn yr un. Wel, wrth gwrs, hynny yw dda, wedi cael ei ffordd yn Aberdâr, y bydde'r ystafell yma, ac ar dir yr hen fyrnysod. A dyna beth oedd i uchelges i. Ac oedd hi'n ymgyrchu, fe gath i am Ken, sy'n credu i gefnogi am ryw gyfnod yn dweud. Ond, ac oedd hi wrthi'n dweud, a bydd yr ystafell, wel, ac wrth gwrs, does dim byd wedi cael ei wneud i'r safle. Chymod, mae'r pethau warthus wedi gwir. Fel uned, oeddech chi'n sôn bod chi'ch dilyn eich gilydd, rwan un o'r bethau, gwrs oedd mynd i Senedd Ewrop yn de. A pam oedd Ann Clwyd ei hun yn dweud bod hwnna wedi bod yn gyfnod ofnadwy o bwysig, bod wedi bod yn fanna cyn dod yn byd cyffredin, doedd hi ddim yn meddwl lot o drefn sydd cyffredin gyda llaw. Ond pa mor bwysig, da chi'n gallu gweld hynna? Ydw, mae chi'n gofio pan ath Ann i Brwsel yn eitha cyntaf, oedd hi yn erbyn yr Undeb Ewropea. Oedd hi'n gwrthryfela, dyna oedd polisi'r Blaid Lafur ar y pryd wrth gwrs. Ond wrth bod hi na, wrth bod hi'n gweld y ffordd ar enghraifft o deindustrialisation yn digwydd ar y cyfandir, a'r ffordd nhw'n gofalu am y pobl yn eu cymunedau nhw, mewn ffordd doedd dim yn digwydd yn Mhrydain ar y pryd, oedd hi'n gweld bod yna bethau chi'n gallu dysgu o cyfandir Ewrop, oedd hi'n gweld bod yna gyfle i sefyll gyda cymunedau ar draws Ewrop, chi'n dysgu o ddiwrth yn nhw, a nath hi newid i meddwl hi ar Ewrop. Ond oedd y ffaith hefyd bod chi yn cael y dylanwad rhyngwladol yna, oedd hwnna'n amlwg yn rhywbeth wedi tanio hi o'r amser yn Senedd Ewrop. Ond hefyd y ffaith bod rhaid i chi weithio y drawsbleidiol hefyd, mae hwnna ambell waith yn rhywbeth sy'n pobl cweith yn deall. Mae'n digwydd lot yn Rwsel, gobeithio bod yn digwydd sy'n bach mwy gynnu yn y dyfodol, ond mae hwnna'n pwyntiau dyfodol. Cofiwch hynna bod wedi dweud hynna. Ond dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig, jyst i gydnabod, mae dyna oedd yr amser cael ei chatbanio o ran y materion rhyngwladol yma, ac yn arbennig cael ei dynol. A beth oedd gen i'r cysylltiadau rhyngwladol yma'n dweud yn pob man? Ie, oedd. Ond y trawsleidio yma, oedd hi yn gallu gweithio dy pawb, ynddo fe, os o'n cefnogi beth oedd hi'n ei gredu ynddo fe. Os oedd yn nhw'n cefnogi fe. O ie. Ond wrth gwrs mae'n rhaid cofio, pan oedd hi'n yr ysgol yng Nghaer, fe nath hi gymryd rhan yn yr etholiad yn yr ysgol dros Blaid Cymru. Ac ennill, ynddo fe, cyfod. Ond tua gael y 2 flynedd olau i bywyd, oedd Jeremy Hunt wedi dod ar ei gofyn ni ar fater dementia a henoed. Ac oedd hi yn ystod Covid oedd hyn, ac felly oedd hi'n cynnal, oedd hi yn y cyfarfodydd yma ar Zoom gyda Jeremy Hunt. Ac oedd hi'n dweud, gymaint oedd hi'n mwynhau i reini. A wedyn pan ddoeth hi o'r Senedd Ewropeaidd i'r tir cyffredin, oedd hi'n dweud pa mor waraidd oedd Senedd Ewrop o'i gymharu â'r tir cyffredin. Felly dyna un o'i cychryfderau. Oedd hi yn gallu gweithio, da pawb.
os o'n nhw'n gytuno. Nawn ni edrych ar... Falle mae'r achos mae hi'n fwyaf enwog o'n safle hynny, i fod busnes Cwrdistan, hawliau'r Cwrdiaid, a wedyn rhyfel i'r all. A oedd hi'n cymryd safbwynt amoblogaidd ar y dechrau, fwy amoblogaidd beth o'r cyfeiriad arall, erbyn y diwedd, felly fath o bod yn werth i ni edrych ar hynna. Mae ofyn i'r o'r dechrau, faint sy'n yna yn yr archif am y pob busnes yna ar Cwrdistan. Dwi'n dweud jyst yn y hanner o'r archif yn ymwneud â'r Iraq, Kurdistan, a'r twyd. Dim jyst y Cwrdiaid yn Iraq, ond wrth gwrs yn Twrci ac Achosion. Byddai'n gweud, rhwng 3 a hanner sydd lot. Felly, Cwrdistan oedd i ddechrau yn ymgyrchu, nes i ddigwydd taro ar Ron Davies, da chi'n cofio un o oedd ar y maes doi, ac oedd o'n sôn, fel oedd o wedi cael row, achos bod o a Ann Clwyd wedi pleidleisio yn erbyn polisi ar y pryd, polisi llywodraeth geidwadol wedi ar y pryd, i werthu arfau Saddam Hussein. Ac oedd ar y pryd oedd y Blaid Lafur mae gwrthblaid oedd hi yn cefnogi fel sy'n digwydd weithiau mewn materion tramor. Ac oedd y ddau yn wedi cael row fawr am wneud yna, dim ond Ann Clwyd oedd yn arwain yr ymgyrch honno. Felly'r adeg honno, oedd hi yn erbyn llywodraethau a'i ffraid ei hun hefyd ar y pwynt yna. Wel, beth y busnes yma o fod yn erbyn gwerthu arfer, dyna'r peth yn dweud, chi'n gweld? Oedd. Ond fel y Rob yn dweud ar y dechrau, wedi bod yn gweithio ymhlith y Cwrdiaid ers blynyddoedd cyn y rhyfel. Ac oedd hi'n aelod o'r indait yma. Oedd wrth gwrs eisiau dod â Saddam Hussein o flaen y llys rhyngwladol yn hytrach, ond wedyn doedd hynny ddim yn bosib. Ac wedyn oedd hi'n gweld na dod na dde, wel oedd y Cwrdiaid yn dweuthu, yr unig ffordd i gael gwared ar Saddam o cynnar rhyfel yn ei herbyn ni. A fi'n credu oedd hi'n dweutha i bod yr archif yna yn Aberystwyth. Mae dyna ei bwriad i oedd bod y cyhoedd yn gweld pam oedd hi yn cefnogi y rhyfel. Nid yr arfer oedd yn bwysig iddi hi, ond fel oedd y Cwrdiaid wedi dioddau y gormes o dan Saddam Hussein. Ac oedd ni bob amser yn dadlu ynglyn â hyn. Ond oedd hi'n dweud, pan oedd hi gyda'r indait, oedd hi wedi mynd mas ac wedi cosbi tystiolaeth am fel Saddam yn delio â'r Cwrdiaid. Hynny yw, mae yna un stori, a mae'n erchif o stori, lle oedd yn gweud bod e'n dis o'r hyn oedd yn digwydd pan oedd pobl yn cael ei arteithio gan Saddam Hussein, bod yna shredders diwydiannol, a bod nhw'n rhoi pobl i lawr yn y shredders yma, a'i traf nhw gyntaf a bod nhw'n gallu gweld beth oedd o'i blaenau nhw. Hynny yw, dim ddim dychmygu, ond hynny mae'n y bobl yn ame, a oedd dystiolaeth o boi hynny yn gywir mewn gwirionedd, achos oedd yna ddoctor wedyn yn cael ei yn dweud oedd wedi bod yn gweithio yn Abu Ghraib oedd y carchar yn, ac oedd wedi gweithio, roedd ddim, oedd e'n gweud bod yr arteithio yn erchill bod y ffyrdd o ddienyddio o Saddam yn defnyddio yn erchill, ond oedd wedi wedi gweld shredders. Felly dyna beth oedd e, ac oedd hi yn credu yn wirioneddol gryf, mae dyna'r un ffordd. Ac wrth gwrs o'r Cwrdiaid yn dwlu arni fi, yn dyfa. A felly, wel, pwy o'n i i ddweud nad oedd dystiolaeth oedd hi dweud, oedd hi yno pan dwedodd y boi yma am y shredders. Pwy o'n i i ddweud bod hi'n dweud celwydd oedd hi'n dweud. Fel un mae hynny'n cadarnhau beth chi'n ei ddweud, sef bod hi'n gysgon ac yn cadw at i ffwnc, felly. Ond mynd yn ôl, wedyn oedd busnes yr arfed unist mynd i'r ryfel yn erbyn i'r llawer iawn o bobl yn wedi ar y chwith, ac oedd Ann Clwyd ar chwith y Blaid Lafur yn dweud, llawer iawn o bobl yn anhapus yn hynna. Hi, fel mae Betsy'n dweud yn dadle, wel, waith be am arfed unist ddylen i gael gwared a Saddam oherwydd i gyrru London. Pa mor anodd oedd hynna i ddadle'r achos hynna yn y Blaid Lafur a'r chwith ac yn hynny? Wel, ar adeg hynna, oedd yn anodd dros ben. Ac oedd hi wrth, ond mae'n chi gofio ni, felly
chi'n meddwl am Jeremy Corbyn, oedd yn pacifist, mae dal yn rai. Doedd am ddim. Oedd am yn meddwl, os oedd yna anghyfiawnder, ac os oedd angen fynd i ryfel, mwyn diogelu pobl, wedyn dyna oedd rhaid wneud. A dyna pam, dwi'n meddwl, oedd pobl yn ffeindio'n anodd i roi hi mewn trost, i dweud mae hi ar y chwith. Mae yna ddisgwyliad wedyn bod pecyn o bethau yn mynd gyda hynny, ond nid gyda achos yma gyda'r Cwrdiaid, ac oedd hi'n sefyll yn gadarn ar achos yma, ar adeg, rydych chi'n cofio, Tony Blair am o brofiad iawn dros beth nath yn Iraq, ond nath hi sefyll gyda fe ar yr achos yma, ar y chwith, ac oedd wirioneddol yn gwerthfawrogi y cefnogaeth yma. Achos oedd yr anerchiad nath i yn y Senedd yn dyfa, oedd na bobl, fe nath pobl wedyn droi o blaid Tony Blair. Yr newyddiadurwyr yn y papurau, a hefyd oedd mor bell a ysgrifennydd amddiffyn America. Ac fe nath wahodd am wedyn draw i'r Pentagon. Oedd yr anerchiad yna yn drobwynt mewn gwirionedd, a wedyn fe gath Tony Blair i gyfnogi. A anerchiad am, oedd yn gyfrifol am hynny. Wrth gwrs, mi gafodd ei chosbi achos mi gollodd ei gadeiryddiaeth gyda'i lafur yn y Senedd yn do oherwydd ei chefnogaeth i Tony Blair. A mae'n deud yn union gofyn sy'n ei ffrindiau gorau yn gweud i llofrydd arni pan oedd hi'n gwneud yr araith yna. Ond yn ymwneud pam efo'i holl brofiad oedd gen i'r holl ddycnwch ac yn y blaen. Fi oedd hi'n llefarydd faint blaen, sawl swydd am gyfnodau byr bob tro, roedd hi rioed yn wydo pam. Wel, achos oedd hi ddim yn disgwyliedig o ran y blaid, a dyna'r ffordd mae pleidiau'n gweithio. Mae angen i chi gefnogi yr hyn mae blaid yn gweud. A os chi eisiau fod yn rebel, mae'n ffain. Mae'n bris i dalu am fod yn rebel, ac oedd hi'n barod i dalu bris yna. Oedd hi'n un o'r awkward squad o'r un rebel. A dwi'n meddwl nawr, sa'n credu yn bedwobedd iawn gyda Keir Starmer. Bydde hi'n un o'r rai, bydde hi'n gael y chop. Ond bydde hi ddim wedi wneud mwyn wneud bydde hi'n wneud achos bod hi'n credu yn bydde yn gryf a oedd hi ddim yn barod i gyfyddawdi. Sy'n ddiddorol, dwi'n meddwl, achos yn aml, yn Ewrop, mae rhaid i chi gyfyddawdi. Ond mewn rhai achosion, doedd hi ddim yn barod i gyfyddawdi. Felly, oedd yna anghysondeb yna mewn ffordd, ond oedd achos bod hi wirioneddol yn gredinol yn y pethau oedd yn holl bwysig i hi. Bydd i sy'n na fedra ni ddim osgoi'r bersonoliaeth a pam oedd i fod hyn. Un peth oedd John MacDonald wedyn, hi oedd yn llefarydd y trysorlus yn rhaid Jeremy Corbyn, felly. Un o'r pethau ddidodd o'n yn y ddadl oedd, a dweud i beth yn eidio yn un ag unrhyw beth, ac os oedd chi'n ei chroesi hi, fyddai'n yn eidio yn un ag hynny chwaith. Wan beti y bersonoliaeth. Ydy o'n ddiwyllian o mewn sôn am ei phentyndod yn ymladdwrau gyda peth hwnna? Ond oedd Bethan yn dweud wrtha i hefyd bod felly bod e'n y gwaed achos oedd eitha ti yn weinidog yn Aberdyfi. Ac wrth gwrs oedd nhw'n chwarae golf ar y Sul yn Aberdyfi. Ac oedd hynny ddim yn ffordd eitha ti. A fe, neu thaid, wrth gwrs. A wedyn fe a fe i dorri tyllau yn y green. Mi oedd yn y gwaith. Sa'n gwybod, mae stori dyfu ar ddiwedd i bywyd, mae'n rhaid i fi ddweud hon. Wrth gwrs, y cathod oedd yn bwysig iawn hefyd yn dyfu. Oedd ei wech o cathod. Ac fyddai'n mynd ar hynny am wad a fi dysgwyd, a fyddai'n mynd i dwi. Wel, yn yr wythnos o'r oedd hi rhywbeth oedd hi yn ei chadw'r olwyn ebyn hyn. Ac mi oedd yna Zulu yn dyfalu ar ei holi, reit? Oedd ddim yn gwrdd Zulu yma lot, tan bod hi'n sylweddoli bod hi'n Zulu. A wedyn,
wedyn, wrth gwrs, oedd wedi cwrdd â Bwteleisi, oedd wedi gwahodd Bwteleisi draw yma rhywbryd, sef brenin y Zulus, a oedd hi'n mynd wedyn ffono Bwteleisi i ddweud wrtho fe bod Zulu yn gyfalu'r ei hôl hi. Ac dwi'n credu bod hi wedi dod o hyd iddo fe, achos oedd e'n 96, beth bynnag, ac wedi farw, wedi gysgodd yr orian. Ond wedyn, allwch chi ddechmygu'r olygfa yma o'r an yn ei chaderolwyn ar y stryd, Zulu yn ei gwthio hi, cathod yn ei dilyn hi, a banner yr ANC yn cael ei chwifio gan Ann. A dyna Ann, wrth gwrs, doedd y Bwteleisi a'r ANC ddim yn fidel beth bynnag. Ond falle sef ni wedi dod yn at ei gilydd yn y gyfnod fathur. Ond, Elided, swn i'n tyfio bod o ddigodd i un peth yn hynna'n gofian, mae'n disgwyl ei hun trwy'r amser fel ymladdwraig. A wedyn yn rhywle arall, yn sôn am rhywun arall oedd yn ymladdwr, ac yn dweud mae'r rhaid i ymladdwr gael rhywfaint o ego. Ond dwi'n meddwl bod i'n meddwl hynny yn ystyr uchelgais, ond bod rhaid yn weithiau anghofio be mae pobl eraill yn feddwl. Oeddech chi'n gweld hynna'n ddigwydd? O, yn sicr. Dwi'n meddwl bod rhaid chi cael tyn bach o hynny i fod yn wleidydd. Ond mae'n sicr angen chi gael tyn fwy na hynny os ydych chi'n wleidydd sy'n benyw, dwi'n meddwl. Ond yn sicr, dwi'n meddwl, oedd hi'n ymladdwraig, oedd hi'n yn rhywun oedd yn barod i trafod pobl am y peth o'n i'n credu yn hyn. A mae hwnna yn ddiddorol, achos fel gwleidydd, rhan o'ch job chi yw wneud yn siŵr bod o'n pleidleisio os ydych chi. So, pan chi'n mynd mewn yn y dechrau, chi'n meddwl rhaid i chi gan pob un yn hapus. Ond, na, oedd hi ddim ond eisiau cadw pobl yn hapus, oedd yn credu yn beth oedd hi'n credu. Ac mae hwnna, dwi'n meddwl, yn dangos ei fedrwydd hi fel gwleidydd. A nath i ddim sylwi wedi bod yn cynnon i fyw na fel wedi wrthod o dweud os yw'n angen i fi dwi'n gallu gysgwneud iawn o Gaerdydd. A chael dychmygu gwleidydd sy'n meiddio gwneud hynna, y glaw yn rhywun. Beth ti oedd yn mynd, dwi'n dod yn ôl i'r ffensgach, yn ei ffensgach, dwi'n disgrifio hi, swn i'n wedi licio bod ar yr iard efo os ydy wedi gweithio yn yr ysgol Gymraeg. Dyna'r gwaith. Oedd i'n sôn am y beth yna? Wel, dim llawer, dwi'n credu na, ond hynny yw, ie, y plentyn gwirthodd hi, ac oedd y Gwynedd, wrth gwrs, i'r chwaer yn gwbl wahanol, yn perthyn yn cefnogi blaid wahanol a popeth yn wahanol, a dwi'n meddwl o dechrau yn dweithau bod Gwynedd i'r chwaer yn meddwl bod Ann wedi trio i boddi fi o rhywbryd. Ond oedd Ann yn dweud mae trio i hachu fi. Felly, mi oedd yr enw yna, achos dwi'n gallu dychmygu ni pan oedd hi'n sefyll yn unrhyw yn dyfa. Hynny, oedd hi'n mynd rownd yn ei mini bach ar uchel seini yma. Oedd hi wrth i fod yn gwneud hynny, yn dyfa. Ac wrth gwrs oedd y swing i ddynfu. Yr unig swing drwy bryden i'r tafir pan... 1970, Ie. A wedyn, wrth gwrs oedd hi'n gwisgo. Oedd hi'n hoff, oedd hi'n siarad o'r siop gyda, wrth gwrs. Ond mae'n sôn am y Battle of the Blondes yn Harlow, pan oedd Sally Oppenheim, oedd hi'n gwneud Sally Oppenheim. A fyny, oedd hi'n gwisgo siwt denim, ac oedd wedi gweithio, na, dim siwt denim yn Harlow. A wedyn, oedd hi'n dweud yn y tro cyntaf nath i sefyll pan yn geisio li am cynnon, sydd oedd hynny yn cofio. O, den yn 1974, oedd hi'n tro cyntaf yn cynnon. Ac oedd hi wedi gwisgo rhyw rwsen werdd dros drwsus lliw ifen. Ac fe wedwyd wrth i wedyn, mae dyna pam oedd ddim wedi cael ei dewis. Dwi'n gwybod ar dyna wir. Ond oedd hi yn hoff, wrth gwrs,
o'n i'n hoff o'r drafodaeth. Ond da ni wedi dod yn ôl i wneud dechreuon efo problemau menwod yn trio dewis gen ddynion fel oedd i'r adeg honno. Ond mae rhaid i ddynnu, da ni'n cyffwrdd yn prin rwffwrdd da ni wedi gwneud efo'r holl bethau lle ni wedi'n siarad am Ann Clwyd. Mae'n ofyn i Rob, jyst i ddweud yn sydyn iawn, bydd rhaid, os da chi eisiau gweld yr holl ymddychwyr fydd yn ymwneud yn dwyrain tîm o'r Gaza, fysa eisiau sydd wedi dod allan yn Gaza yn trio gwneud rhywbeth yn fanno, rwan yn ceiddo yr Israeliaid ar y pryd o mosod ar adnoddau iechyd yn ôl hyn yn un o'r intifadau cynt. Felly, os da chi eisiau gweld rhaid i'r achub, felly, sut ydym ni'n cael gafel ar yr achub? Mae'r catalog ar gael ar y well yn wefan Llyfrgell Genedlaethol Cymru ar archifau disgwylio Ann Clwyd Papers. Mae'n dod lan, mae'n modd pori trwy popeth yma i weld yr holl gasgliad, neu darnau penodol yn byti pynciau penodol. Modd chwilio fewn yr archif hefyd. Mae'n werth wneud, mae'n archif mor o'n siarad yn jobyn ffantastig o catalogu. So, os ydych chi'n gofyn wneud hynny, os eisiau gweld yr archif, mae eisiau chi ddod i Aberystwyth. Roedd canu dyn ni, ni'n trefi tocyn darllen, a mae'r stafell yr agor o ddysyn i Sadwn. Mae unrhyw oedolyn yn hyd o mewn i ddefnyddio'r archif, dyn ni'n mwy na hapus i helpu chi drwy fe. Mae'n adnodd anhygoel, a fi'n rili falch iawn bod Ann wedi penderfynu rhoi'r archif i'r llyfrgell i rannu gyda pawb, achos mae'n mor wych. Ond mae gen i gwestiwn gwahanol i'r ddwy yn chi. Dwi'n meddwl, nôl beth dwi'n ddeall, mae'r ymgyrchu fel sa chi'n disgwyl eisoes wedi dechrau gael plac i gofio Ann Clwyd ar un o'i cartrefi. Tasa chi'n gyfrifol am hynna wan, pa eiriau fysa chi'n ei roi ar blac i'w cofio hi? Lynedd gyntaf. Sy'n ni'n rhoi rhywbeth fel ymgyrchu'r brwd dros cyfiawnder, cydraddoldeb ac yrfos dyna. Llais i'r dinas. Llais i'r dinas, ie. A beth ti? Ie, fi'n credu mae'n gair sydd ni'n dydyndio amdani fi o llepwydd. Ond yn yr ystyr orau bosib. Ie. Ond ni'n ffrindiau mwy. Wel, diolch yn fawr iawn i'r tri yna chi. Diolch yn fawr Rob am cyflwyno i'r archif. Diolch Betty am yr holl atgofion. Diolch yn fawr Lynedd am wneud yr amser i ddechrau dod. A yr lles yn gyd bob lwc yn y job newydd. Os da ni... Ac os bydd angen englyn ar gyfer plac, wel mae yna'n yn fan hyn. Un fysa di licio yn ofnadwy fod yma, mae'n siŵr sef wedi bod ar y panel, oedd Tweli Griffiths, gohebydd, gwrs, ond oedd o'n gweithio am fynyddoedd i Ann ar rei o'r ymgyrchoedd yma. Felly mae gen o fynta straeon diddorol iawn i dweud. Oedd o'n methu bod yma, ond be nath oedd gofyn i'w fab, y prifar Tweli Griffiths, sgwennu englyn i Ann Clwyd. A mi fysa hwn yn sicr yn hyd i le ar blac. Yn nosau dewr Cwrdistan, yn hirwain a'r tŵr, a chynhwfan banner sy'n dal i herian, yno mai y cof am Ann. Diolch yn fawr i chi gyd am ddod. Diolch yn fawr i chi gyd am ddod. Diolch i'r panel, ac wrth gwrs, diolch i Ann Clwyd. Hwyl.